Социаллӑ ыйтусемпе тимлекен усламҫӑсене малашне грантсем парса пулӑшӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинче 3 миллион та 700 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Нухрата тивӗҫес тесен усламҫӑсен конкурса хутшӑнмалла, ятарлӑ реестра лекмелле. Ҫак йӗркене паян Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Грант виҫи 100 пин тенкӗрен пуҫласа ҫур миллион тенкӗпе танлашать. Анчах усламҫӑсен ҫӗнӗ проект пурнӑҫлама хӑйсен укҫине те ҫавӑн чухлех хывмалла. Ҫакнашкал патшалӑх пулӑшӑвӗ пирӗн регионта халиччен пулман. Вӑл социаллӑ предпринимательствӑна аталантарма, нумай ачаллисемпе сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма майсем уҫса парать. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа раштавӑн 10-мӗшӗччен ятарлӑ реестра кӗнӗ пӗрлешӳсемпе уйрӑм усламҫӑсем унпа усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫакнашкал предприятисен шучӗ республикӑра 28. Вӗсен пысӑк пайӗ халӑха медицина, вӗрентӳ, психологи, сывлӑха ҫирӗплетес енӗпе пулӑшу парать. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫавӑн пекех утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернисем тӗплӗ диспансеризаци тухма пултарасси пирки калаҫрӗҫ. Кунта тӳлевсӗр е ҫур хакпа эмелсемпе тивӗҫтересси те кӗрет. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 38 миллион та 600 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, сахалтан та 25 пин пациент ку пулӑшупа усӑ курма пултарать. Правительство пайташӗсем ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем тӗпрен илсен Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн унчченхи йышӑнӑвӗсене ҫӗнӗ саккунсемпе килӗшӳллӗн улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков.